Gawo la nkhani zamasewero kuchokera kuno ku TTV, muli ndine mkonzi komanso muulutsi wa programu iyi, coach player Peter Forte, ndi Sports Arena. Mpulogalamu ya lero, Nyasa Big Bullets FCB tsopano ndi akatswiri a Charity Shield ya NBS kachisanu ndi kamodzi, atagonjetsa Mighty Mukuru Wanderers 2-1 pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe la Mulungu. Komanso Bangwe All Stars ndi akatswiri a Betika Top 4 Bonanza imene inachitika m'boma la Mulanje. Kodi timu imeneyi yakonzeka motani? Salima Secondary School yabwera ndi ndalama zopitirira 150 million kuno kumudzi itamaliza pa namba 3 mu mpikisano wa CAF Schools Championship mu mzinda wa Durban ku South Africa. Arsenal ndi City akusiyana 6 points, ngakhale City ili ndi masewero amodzi m'manja a Leicester City kumapeto kwa sabatayi. Nakonso ku Germany, mu German Bundesliga, matimu awiriwa, Bayern ndi Dortmund, akusiyana 2 points, pamene Bayern tsopano ili pa chiwongolero kumeneko. Coach player Peter Forte, alolalola akanakani ndiye langa dzina. Bwanji tikhale limodzi. Wandijoyina tsopano Frank Chakanga mpulogalamuyi, pamene tikhale tikusanthula nkhani zikuluzikulu zokhudza maseweronso osiyanasiyana mdziko muno. Frank, mulandire ku program. Zikomo kwambiri. Kaya tsiku linali bwa? Ayi, labwinobwino. Zikomo kwambiri. Ndiye zabwinobwino malinga ndi nkhani. Mmene zilili. Chabwino, tikuyamba programu iyi chifukwa Nyasa Big Bullets, imene akuitchula masiku ano kuti FCB Nyasa Big Bullets, likumatalika dzinali, koma tizolowera kuti Tizolowera. FCB Nyasa Big Bullets ndi akatswiri a NBS Bank Charity Shield, anagonjetsa Mighty Mukuru Wanderers 2-1. Kanthawi kena Bullets imatsogola 2-0 kufikira Bottoman Mishek kuchokera pa bench ndikukabweza chigoli kuti ikhale 2-1, masewero ndikutha motero. Aka ndikachisanu ndi kamodzi tsopano Bullets ikusunga ufumu wa Charity Shield mdziko muno. Munakaonera masewerowa, timpatse chithunzithunzi chotani amene akuonera program Sports Arena lero? Mwachidule ndikhoza kunena kuti no, masewera awa anali masewera abwino and timu ina iliyonse inali ndi expectation yayikulu. Mmene mpira umayamba kunapezeka kuti no, body language ngakhale kwa osewera a Wanderers imaonetsa, udziwa osewera mpira amaonetsa Amaonetsa. Body Mmene language akusangalira, sangalira, imaonetsa, mmene akusangalalira, confidence yawo. mwakuti. So mmene mpira umayamba zimaoneka ngati no, ndingoti mbali zonse kunalibe ngati timantha, kunali kuopanaopana. Kuti lero zikhala kuti bwanji? Lero zikhala bwanji? Nanga si a Bullets amakumbukira padzana mwina zimene zinachitikira zija. Mapenalty. Eya, ndiye tsopano apapa kunakhala ngati matimu onse anapanga timantha, koma mwachangu changu Bullets inadzakhazikika and ndiyesa kusayiniranso kwa Mkwati kuti wabwereranso Mkwati. I think he is a kingpin. Tilongosolereni za Mkwati pa midfield. Kunali kovuta, manyozo kawirikawiri akakhala pa midfield paja ndi amene amakhala ngati amathandizira kwenikweni kuti no, azitha kugawa mipira ndi kutseka Koma zibowi za it did not adani. happen yesterday, kotero kuti mmene amakapumira, pobwerera manyozo sanabwererenso mu ground. Mwalibwa? Manyozo sanabwererenso mu ground chifukwa mmene Mkwati amatakasira pakati. Ineyo mmene ndinaonera mpira wa dzulo, pali mfundo zitatu, Peter, zimene ndikuyenera ndipange nawe share. Chigoli chimene anagoletsa a Bullets chinabweretsa tima controversy, the way mmene zimapangikira. There was a sort of indecisiveness pakati pa linesman wa kumadzulo, ndiye oonera a Wanderers amaona ngati kuti mwina uyuyu amaoneka ngati afuna akweze kaya apange mwakuti mwakuti, so kupeza kuti full time kuti mpira usanakayambenso, Stanley Sanudi, Gabeya, onse amamutafulira Referee, linesman. Assistant referee. So mmene zinapangika mwachoncho zijazo, kunapezeka kuti no, mbali ya Wanderers. Panali ma temper akulu. Kuti mkwiyo tsopano. Yeah, so umadziwa wekhanso kuti no, ukakhala kuti no, mukusewera ndi mkwiyo kawirikawiri, Zinthu sizimayenda. chilichonse chimakhala Upange ball control yakanika, zimavuta. upasire Upasirane, zako, wapasira ndani? So throughout kwapezeka kuti no, Stanley Sanudi amene ali ngati Captain. Captain anali ma temper, Gabeya anali ndi ma temper, kotero kuti it was not surprising kumuona Gabeya akumpasa yellow card. Ndipereka chitsanzo chimodzi kuti no, kunapezeka kuti wa Bullets wagwira mpira, ref wayima, koma kupezeka kuti no, Stanley Sanudi akupitabe kampanga attack assistant referee. Why? Ndiye tsopano kumati no, munthu wayimba, ndiye Stanley Sanudi amafuna kuti immediately reaction ichokere kwa assistant referee, koma apopo ndiye kuti ref sanakwanitsa kuona nkuyimba. Koma so that sort of zimenezozo zimene zayika pa chipinjo a timu ya Wanderers. Ndikukhulupirira kuti so ku Bulletsiko, defender wawo wa Bullets, I think anachita kumutuma kuti iweyo gadi ukamuyike mchikwama. And which defender is this one? I think uyu wabwera wachokera kunja uyu. Nyamata wa ku Kenya. Nevada, something like that. Amene kupezeka kuti no, gadi amayesetsa njira zonse zimene akanatha kupanga kuti apange penetrate, athe kudutsa, koma kunali kovuta. Kumwembe amathamangathamanga kwambiri mu ground. Ndi njovu yoyenda. Eya, ndiye dzulo lija amayesera kuthamanga kupita uku, amayesera kubwererako, kuyesera kupita uku, and sizimatheka iyayi. And ukhoza kundivomereza kuti no, zimatheka pena pake kupezeka kuti a Bullets aja kupatsirana mwina 6 7 passes, a Wanderers mpira asanawugwire. Weakness ina on their part, a Wanderers, I think iwonso atati akhala akhoza kundivomereza, mpira sumapita kutsogolo. Makhala kumbuyo nthawi yayitali. Makhala kumbuyo, and goalkeeper wa Wanderers wagwira chibalo yesterday. Why and Okay, zimene zimapanga zonena kuti no, amangompa china chilichonse, mamati mpira upita utsogolo, mpira uliwonse amafuna awubweze kuti kumbuyo. Nde ma strikers a Bullets chimene anazapangano, anangoyika camp kutsogolo kuja. So ndiye kuti no, akampatsira keeper uja, throughout keeper uja amaupereka mpira uja mwampanipani, and sizinazolodabwitsa kuti kawiri kawiri mipira imakonda kukatuluka kunja, chifukwa ino nanga si thole uja. Adani ali pafupi. Adani ali pafupi. Sungawuyambise. So zinali zovuta. Alright, fine, wafotokozera zinthu zingapo zimene zikunditsekula maso komanso mutu mpulogalamu imeneyi ya Sports Arena. Midfield dominance led by Mike Nkwate imachitika chifukwa chonena kuti kwinaku sakudziwa zochita, amawapanga overpower. Technical ability ndi tactical ability ya midfield ya Bullets inali superior. Chifukwa chani? Two, wafotokoza kuti Wanderers imabweza kwambiri mpira kumbuyo. Amabweza mpira kumbuyo chifukwa kuti they were pressured, samaloledwa any entry into the opponent's half, kapena chifukwa chani? Was Bullets attacking more, ndikuti iwo amaopa kuti awa amene akubwerera mutingokhala kuno tikhazikike? Ndimafuna mafunso awiri amene mutilongosolere bwinobwino. Chimene chimapangika, kunapezeka kuti no, si kawirikawiri pamene Chimbamba amangoponya mpira uja kutsogolo, ayi. Iwo, I think it was a tactical approach where amafuna mpira uja aziuyambira kumbuyo. Ndiye amati akapatsira ma defenders aja, ndiye kuti no, mwambirimo munali mobowoka mbali ya Wanderers, kotero kuti anthu aja amatha kumapatsirana bwinobwino. You could actually see the spaces kuti uyu mpira upita apo, mpira apo, upita apo, upita apo. Ne kunangopezeka kuti a Wanderers aja tsopano kunali kumangothamanga mground. So chinthu ngati chimenecho chinakhala ngati chinasokoneza, pophatikizira pa kusewera kwa ma temper kumene ndakutchula poyamba kuja. Zimenezo ndi zimene zapanga affect. Nanga si chigoli chinabwera chakoyambirira? So chifukwa kuti chigoli chinabwera chakoyambirira, zinakhala ngati zayisokoneza entire team. You say Mike Nkwate was a star player pa midfield ya Bullets. What was he able to do and what was Wanderers not able to do? Okay, Mike Nkwate tonse timadziwa kuti one, he is able to dribble, komanso apart from that amatha kumaona ma spaces, and umapeza kuti mpira uja ukafika pa midfield, kawiri kawiri ma midfielders awo a Bullets ngati Nkwate ndi azinzake amauponyera mpira kutsogolo. So all through ndikuti a Wanderers kumakhala On the run. kuthamanga. So apapanso ndiona ngati Chaziya is a good defender. He was not in the game yesterday. Taganizira kuti no, anafika pena pake poti kulephera kuti ampatsire goalkeeper, mpaka na mpira utuluka kupita kuti kupereka kona. Pressure. Chifukwa cha pressure. So zinthu ngati zimenezozo ndi zimene zinapangitsa kuti no, mpirawo ukhale ngati a Wanderers wavute. Koma atati apumira kupita ku half time, pomakabwerako ndiona ngati anayankhula, because in the second half it was a bit improved side All right, as fine. compared. Now, let's put all this aside. You've drawn a lot of positivity on the part of Bullets. Wanderers, is there anything we could write about or highlight in this program? Kuti some on a positive note, this is what Wanderers were able to do. It's just a week before the league starts. What is it? What is the team looking like? How is the team looking like? Do you think they have a team? Do you think they have just players, or pakufunika kuchitika zotani? They have a team. Ephraim Nyirenda uja, ndiona ngati nanga si kuchuluka kwa anthu, I think timantha tikanalimo. Mwanayo. Ndiwosewera wabwino ku position yake, koma I think chifukwa cha timantha, mwina kunali kwa nthawi yoyamba kuona chigulu cha chonchocho, ndiye kuti no apatsire mipira kawirikawiri amangodzipakapaka, mipira imavuta. Mmene anadzalowa Vitumbiko Kumwenda, ine nimaona Ndi Bottleman Mishek. Ndi Bottleman Mishek. Ine nimaona ngati kuti no akanapangana switch ndi Mpinganjira, Mpinganjira akanabwera, chifukwa Mpinganjira amasewera Both sides, both sides. So Vitu Left sided and right sided player. So Vitu akanapita ku 11, koma mmalo mwake kunapezeka kuti Vitu anabwera kunoko. Kumanzere. Nde vuto limene nanga siye mwendo wake weniweni wodalirika ndi wamanzere, so ndekuti zimasowekera kuti no akhale ngati azichita Azichita kutembenuka kutembenuka. kuti apatsire mpira. To cut in. Koma nopoti atembenukepo, makhala kuti wakumana nawo kale ndi adani, makhala kuti mpira walandidwa. Achina Stanley Billiard afika. Stanley Billiard wafika. So ngati mene alili Botoman uja ndi osewera wabwino, Felix Zulu ndi osewera wabwino, koma dzulo ndipo sindidziwa kuti nchifukwa chani Felix Zulu wamaliza the entire 90 All right, minutes. Let's maybe talk about the technical. What was the difference between Mark Harrison and Calisto Pasua? Nkhani yayikulu ndikhoza kunena kuti no Mark Harrison amene ali coach wa Wanderers, iyeyo apapa tikhoza kunena kuti no, chabwino, first 11 sinapezeke eti, as time goes ipezeka, koma ndimaona ngati dzulo mphangala zonse zimene amazidalira ndizoti anazilowetsa koyambirira. So nkhani yoyamba ikhoza kukhala imeneyoyo, kuti no amaona kuti no onse amene these names that we know, Gad Chirwa, Kumwembe, Stanley Sanudi, a veteran in the team, Manyozo amene nthawi zonse amatha kusunga mipira, so powayika anthu onsewa in these strategic positions, kawirikawiri kumapeza kuti Mpinganjira uja amamusiya panja, ndi anthu amadandaula kuti kodi chifukwa yani mwanayo amamusiya panja? So ndimaona ngati mwina Mark Harrison anamva, of which Anampasa first choice. Ehe, koma pena ndi pena ndithu zinali zovuta, njomba zimene amapanga zija. Alright, zovuta. Ndimalankhula ndi Mphatso Malidadi in another sports program pakanema imweyi wa Times Breakfast Live Sport. Namuwuza kuti from the team's starting list, one would easily tell kuti Wanderers yalowa a star studded side. Any coach akanangoiona kana kuti Wanderers yapanga pick best 11 yake, whereas Bullets mwina anayika about 70% stars mu timu muja. There was no John Kent Langes, an experienced defenders, played the CAF Champions League. That's it. There was no Kajoke, who they say has no match fitness. There was no this Clyde Sneje from Kenya, a top defender, national team player wa ku Kenya. Munalibe. So you're talking of my players, Gomezan Chirwa, Precious Sambanda, all injured. These are national team players. Amene amayamba some first Chelsea Bullets. When a team starts without seven key players or five key players, that it must be depleted. How come they played better and won, minus the temper factor you're mentioning? Komano mpirawo, temper aside, a team that was slightly depleted, how would they dominate and win like this? Komanso pongofuna kuonjezera, kunapeza kuti there were plenty injuries kumbali ya Bullets. Ali Kirungu kumbali yake ndiwoti ndiwosewera wabwino, and kunapezeka kuti no anavulala, osewera angapo ndithu anavulala ku timu ya Bullets. So ukhoza kuona kuti no Wanderers would have taken advantage of that, koma it never happened. So apapa ndiyesa mmene wayankhulira Albert, akunena kuti a ndi phunziro lalikulu limene talipeza apapa. Tikukhulupirira kuti no tikhala nawo pansi osewera athu apapa, sitinataye nkhawa kwenikweni, chifukwa chonena kuti no iyi inali Charity Shield. Komabe iwenso ukudziwa kuti no ndiyesa Charity Shield kapena masewera ena aliwonse amene Bullets ndi Wanderers akusewera. Umakhalabe ndi nkhani, outcome ija imakhalabe ndi nkhani. It tells a story. Mmene Bullets azilowera ku Lilongwe weekend ikubwera kukasewera ndi Silver Strikers, chifukwa even coaster ya Silver Strikers nayiona inali konko, ndili kuti amenewa ayenera kuti anakhala mma stand. Even otsatira amakaka a Silver Strikers amaoneka ambirimbiri mma stand, kutanthauza kuti ndio amafunano akangoona. So apapa ndiyo kuti there is a message imene yapita ku timu ya Silver Strikers as regards game yoyambirira imene ikutsekula season inoyo. Mukuonera program ya nkhani zamasewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Ineyo Coach Player Peter Forte ndi amene ndimakonza programu iyi komanso kukupatsirani pano pa kanema wa Times. Ndipo posachedwa apa tikhale tikubwera ndi mutu otsatira. Ndikupempheni kuti mukhale kumwepo. Koma lero ndi Frank Chekanga. Away from FCB Nyasa Big Bullets Mighty Wanderers game imene anapanga organize ndi a Football Association Malawi ndi NBS Bank ngati ma sponsors a Charity Shield, tipiteno ku patronage. Ndalama zapezeka, anthu anabwera modzipereka. Chiyembekezo chathu ndi chotani kuchokera ku Football Association Malawi pa ndalama zimene zikuyenera kugwira ntchito zachifundo ngati zimenezi? Anthu adalipo ochuluka motani? Ku Bingu kunadzadza, kunakhoma. Mwina kumene kumavuta kawiri kawiri ndi kummawa kuja, chifukwa chonero eastern wing ija nakasi chifukwa cha dzuwa, so anthu ambiri kumakhala kuti kowavuta kuti no Akhale. Akhala. Koma kwina konseku ndikoti kunakhoma, and mmenenso naonera dzulo, malowedwe ake anali abwinobwino aja. Sindinganenenso kuti so palipo pamene Anthu amathola gulu lina mpanda. geti kuti nene kuti no gulu lina la anthu lalowa mu stadium mosalipira, iyayi, pamenepo palibepo. So anthu analowa ambiri, and zikuonetsa kuti no anthu anamva uthenga umene ngakhale ifenso tinapempha anthu kuti tatiyeni tipite. Mpira umenewu si mpira chabe, ndi mpira umene uti uthandizire anzathu m'maboma osiyanasiyana kuno kumwera kumene mphepo ya Freddy inavuta. So ndikuti kuti anthu anamva pempho limeneli, and pempho lathunso ku amene amapanga organize mpikisano umenewu, tatiyeni tichite zinthu mokhulupirika. Ndalama imene yapezeka, ndamvanso kuti matimu they did not demand much, ndikuti palibenso imene anapanga demand. Iwo anangodzipereka kuti akupita kukasewera. Tipatseni mayendedwe ndipo Tipatseni gona basi. Mayendedwe ndipo gona, chimene tikufuna ife ndi chimenecho. So ndiona ngati zinthu ngati zimenezozo, mawa ndi nkuja lino tikamamva ma figures kuti ndalama yatuluka mwakuti mwakuti, nkanakuonda kuti no zikanakhala bwino kuti ife Amalawi tikhutire tikamamva ma figure wo. Koma pena ndi pena pakakhala kuti ma figure akutchulidwa ndi anthu tikukhala ngati sitikukhutira, kawirikawiri sizimakhala bwino. So pempho lathu ndionena kuti ndalama imeneyo ndithu ipite koyenerera kuti anzathu amene ali anakumana ndi vuto la Cyclone Freddy, ndiyesa vuto silikatheratu, koma ndili chikhulupiriro kuti ndalamayo ikapita, at least ikapanga relief pena pake anzathuwo, pena ndi pena zikathandizira kuti no vuto lawo lichepereko. Tikupitirira kukupatsirani program ya nkhani zamasewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. TNM Super League football season yatsopano ya 2023 edition ikuyembekezeka kuyamba kumapeto a sabata ino ndi launch match pakati pa timu ya Nyasa Big Bullets imene ikhale ku Lilongwe, FCB Nyasa Big Bullets, ndi Silver Strikers pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Koma nkhani tikunena kuti kodi matimu akhala akukonzekera motani? Kunali Betika Sapitwa Top 4 Bonanza kumulanje, pamulanje Boma Park, kuyambira Friday komanso Saturday and Sunday. Ndipo kumeneko kuoneka kuti timu ya Bangwe All Stars ndimene yakhala katswiri. Kumeneko kunali matimu Adedza Dynamos, Salima Sugar, Red Lions, Waka Waka, Mighty Tigers komanso Bangwe All Stars. Tikuwunikira tsopano kuti kodi timu iyi imene yakubwera kumene wakhala katswiri zikutipatsa chitsanzo chotani tisadalowere mitunda ya mchigawo chapakati kapena kumpoto, kuti matimu akuoneka motani kumeneko? Frank Chekanga, Bangwe All Stars slowly proving to be another big problem ahead of the TNM Super League kickoff. Timu imeneyi tu yabwera kudzakhala. Come again? Timu imeneyi yabwera kudzakhala. 4-0 kuchinya Red Lions. Taganizirani. Inachinya Wanderers just 2 weeks ago. A fully star-studded side Wanderers inaluza ndi imeneyi just 2 weeks ago. Lero akubwera kuchinya Red Lions 4-0. So mukhoza kuona kuti no, ndi timu yabwino. One, ndinene kuti no, apanga assemble timu yabwino because there is a combination of new players and then experience, because both play a greater part. Ngakhala kuti no, ndi timu yoti ikungobwera kumene mu Super League, koma timu imeneyi ndikuona ngati ndi timu yabwino and ndi timu yonena kuti no, matimu akusowekera ndithu anyamule migolo ya madzi. Bwanji? Akamapita ukasewera ndi timu imeneyi, amafunika kumwa. Akufunika akhale ndi migolo ya madzi, Chabwino. azikamwera madzi. Kungonena kuti timu ya Bangwe All Stars ndi timu yabwino nzosakwanira. Nzosakwana. How good is this team administratively, tactically, technically? Chikupangitsa kuti Bangwe All Stars mudziyichula mpulogalamu ya Sports Arena kuti timu yabwino ndi chani? Okay. Nkhani yoyambirira ndionena kuti no, ndanena kale paja kuti no, apanga assemble timu yabwino. Team selection. Iwowa Squad. kuti apezeke kuti no, akwanitsa kuwatenga, chifukwa osewera aya experience akale ngati goalkeeper uja, nzachidziwikire kuti no, sikunali kophweka kuti ampange convince. Kakhobwe. Chifukwa Ernest. Kakhobwe iye wakhala kuti akusewera at that high level. Even with Malawi national with football Malawi team. national football team. Na kumpanga convince munthu ngati ameneyoyo kuti abwere ku timu ngati iyi, ndiye kuti no, awawa ali organized, ndiye kuti no, sikhulule kuti no, angalolere kuti mwina ampange sign ndi ndalama yophweka. Ndiye kuti in terms of ma finances, anthuwa ali organized. Ndiyesa not necessarily kuti ndifuna ndipereke credit kwa Madeira, koma Madeira ine mmene mamuonera, right, ndi mnyamata wotakataka. Ni mwana wa mpira mwachidule. Anditaganizira ngakhale anati atasiya udindo wake ku Wanderers, koma Wanderers ikakhala kuti upita ukasewera mpira kwina kwake, Amakhala apezeka kuti amene kuti no, Wanderers mukachinya game imene imwe mwakuti ndikupasani ndalama yakuti yakuti, ani ndalama ija matani? Imatuluka. Maperekedwa. So ndiliphula kuti no, behind the scenes, suti ineyo ndiwe tikupereka credit kwa munthu mmodzi, because it should be collective effort. So mukhoza kuona kuti zinthu ngati zimenezo, komanso ndiye kuti no, Mavuto Lungu, Tigana Lungu He's an experienced is coach. an experienced coach. Experienced He's somebody- player with the Malawi national football team for so many years. I mean, he has been Experienced at player that with Nyasa level. Big Bullets for so many years. Yeah, ngakhalenso national team. So zinthu ngati zimenezo combined, there are a number of factors combined, and mukhoza kuonanso osewera ngati Sevieri uja, kamwana koti Rugby chimango. Yeah. So Akubwera nyamata nali ku Wanderers, Bongani Bongani Kaipa, Kaipa. Ernest Kakhobwe. Ndakuti abwera ndi squad. Wadada Msoya, formerly of Bullets Reserve, Bullets Reserve. Nyasa Big Bullets main team, and team imene yatuluka mu league, Sable Farming, So ukhoza still kuona with kuti Bangwe All Stars. That combination It's too deadly. Zonsezi kuzitenga nkuzika malo amodzi zikupanga timu ya Bangwe kuti ikhale timu yabwino, ngakhale eni yake sanafune kupanga matama eti, chifukwa anena kuti iyayi, mipira imene yasewerayi yakhala bwino kuti yatipatsa chithunzithunzi, koma sitinganene kuti tafikapo, chifukwa nena kuti mipira ya league sitinatani, sitinayambe. Ndi zinthu zimene mwina munthu wina aliyense akhoza kutani, kuyankhula, komano kungoyang'ana tikuona kuti ndi timu yabwino, ndipo ndili chikhulupiriro kuti ichita bwino mu ligi iyi. Salima Secondary School yamaliza pa namba 3 mdziko la South Africa, mu mzinda wa Durban. Apatsidwa vindalama mamiliyoni. Kodi zitipatse chithunzithunzi chotani mpira wa ku secondary school mdziko muno? Ine ndiwe Peter tikumbukira kwambiri kuti mbuyomo tinali ndi MBS Trophy imene imapanga draw ma secondary school amuno Mmalawi, where mipira ngati ulendo wa Nelson Mlima onse, ulendo wa coach wakale wa Silver Strikers. Gulu la osewera china Chite Malema. Chite ndani? Malemia, all those. Aina Kina Phiri. Ah, ulendo wa Kina Phiri. Mavuto Lungu. Those Awa ma-product ndi maina aku school. maproduct aku masukulu Gulu osiyana. lachina malemu Jack Chamangwana, George, gulu limene lija. Aha. So Kanoki Munde. Kanoki Munde. So mukhoza kuona mmene kunali MBS Trophy imene ija limene imapanga identify talent, chifukwa ine kumakhala kuti masecondary oti akumidzi mwakuti mwakuti, kumapeza kuti kumasecondary ngati kumene kuja kumapeza kuti kumatuluka anyamata oti amasewera anda anyamata aja akakhala exposed pamapeto pake na amene amatengedwa ndi matimu akuluakulu ngati Wanderers, Bullets, omwewonso ndi amene amapita ku national team. So mukhoza kuona kuti zimene zimachitika mu nthawi imene ija, panopo ndi kuti no, zikukhala ngati tikufuna, it's just a replica, kungoti tabwera ka version kena kuti no, mmene tapanga involve mmene lili Salima Secondary School. Ineyo chikhulupiriro changa chionena kuti no. Mwina ifeyo tonse tikanakhala kuti timangosankha kuti tisankhe, ndikukhulupirira kuti would have chosen mwina secondary school ya mBlantyre muno, You are right. Mulilongwe. You are right. But you can already see a team from Salima Salima yapita kumene kuja, yakachita bwino. Iyayi, makolokoto Salima Secondary School, congratulations, tikuyamikeni, mwatichosa manyazi. Simunakhale number 1 kapena kutenga mendulo ya golide, koma kunali matimu kumeneko osiyanasiyana ochokera maiko osewera mpira otchuka ngati Algeria anali kumeneko, Benin, Benin. Guinea. Mwakhaulitsa kubwera kuwina masewero kandi awiri kokha, koma ndi zinthu zokwanira chifukwa enawo alephera ngakhale kuwina, ndi awiri omwe apita ku nyumba manja ali nkhosi. Congratulations, Salima Secondary School team, congratulations, Salima Secondary School management, komanso iyayi, anthumwi zaboma zinali kumeneko, ina kina pili timaona. Kina Phiri timaona kumeneko, ndiye Kunali nthumwi zaboma, so that Malawi government has also shown a very, very serious interest in as far as secondary school football is concerned. We also say thumbs up. Kuchoka pamenepo tikumaliza program tsopano ndi nkhani yonena kuti ligi ku England yafika tsopano. Arsenal takhala tikuifotokozera kwa nthawi yayitali, mukufunika kukhala ndi consistency. Anapita pa Anfield pamene Jose Mourinho, a one time coach for Chelsea FC, Real Madrid, Inter Milan, FC Porto and Manchester United, kuphatikizapo Tottenham Hotspur, anauza atolankhani una kuti ground lovutitsitsa kwambiri pa dziko lapansi kukasewerako mpira ndi pa Anfield. They went there, they were leading 2-0 at some point, but at the end of 90 minutes there was a penalty miss by Liverpool through Mo Salah and it ended 2-2. Otherwise the result would have been different. Tikukamba pano 6 point gap with a game in hand for City. Zinthu kuyenda motani? Apapa ndithu ndiyesa kamgwedemgwede kakuyenera kuwapeza Arsenal. Nenani kuti mpungwepungwe wafika. Pungwepungwe wafika. Madzi ali nkhosi. Iwo mmene amatsogola 2-0, ine ndikuwera kuti ngakhale otsatirawo amachita dziwa kuti Tatenga 3 game points pa yatani, Anfield. yatheka, koma sanaone, sanazindikire kuti kodi kukubwera chani pamene Mo Salah anadzagoletsa. Mwina pamene panangovutira ndi pamene paja Mo Salah anapezeka kuti waphwanya penalty. Ineyo 54 minutes. Ineyo ndili ndi chikhulupiriro kuti no, penalty imene yakanakhoda nango 2-2. basi, game manager. Liverpool ikanatha kuwina olo 4. Ndiye kuti awo akanatayiratu 3. Akakhala pa mpungwepungwe wakulu kwambiri. Ndiyo, takakhala pa mpungwepungwe waukulu, and apanso ka pressure kapeza chifukwa inena kuti no, Man City tileweza likangokwanitsa kuti yagoletsa, I mean, yagonjetsa timu imene kusewera nayo, ndiye kuti apapa kupeza kuti pakhala kusiyanano ndi 3. Tinene momveka bwino kuti apa gapuyi tikamati Sunday, this coming Sunday, ikhala ili pa 3 points, chifukwa City imene pa nambala 2 ikusewera ndi Leicester City imene pa nambala 2 kuti ituluke mu ligi padakali pano. Leicester City chosa coach Brendan Rodgers, kobwera coach wina wanyuwani, palibe chikusintha, ikutibulidwa, yatibulidwa ndi Bournemouth. Bournemouth, yeah. 1-0. Nde ikumenya ndi munthu wanjala, a hungry lion, ikukuma ndi a hungry lion City. Achimene sipadzakhala china chilichonse chochitika, and this game ili pa Etihad, City at home, bambo azakampweteka mwana amene kumenya. Ndekuti gap tikukamba za 3 points, ngakhale sanaseweredwe, mathematically tikukamba za 3 points. And zimene 3 points ili apo, Arsenal ikuyenera kukwera ndege ipite ku Etihad mu mzinda wa Manchester, kuchoka mu mzinda wa London akwere ndege, akafika kumeneko ndikutali, sangayende pa basi, kudzatenga kanthawi ndithu, ndi adzapita kumeneko pa ndege pa Etihad. Afika anamenyedwa kale pakwawo, munthu anabwera kwanu kuza kumenya atate wako, amako, ankolo wako ndi zilamu wako ndi apongozi ako alipompo pa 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 kukutibula, ndi akuti upite kwawo mukamenyane kwawo, ungalole? Ndi Arsenal ati kupita kumeneko italuza kale pakwawo 3 points ndi City, kukakhala chilungamo? Ayi, pokakhala zovuta, and pamene patsopano ndeno ukadzaseweredwa mpira umenewu ndio nawe to level neck to But City will go top chifukwa cha goal difference. Chifukwa They're cha goal scoring difference. more goals than Goal Arsenal. difference. They already have a very good goal difference than Arsenal. So zizakhala zodandaulitsa ku timu ya Arsenal, considering kuti for a better part of this season Arsenal has been on top. Mind your tongue, Arsenal fans. This has been coach player Peter Forte, alolalole akanakani wa Times Group, and this was Sports Arena here on Times, here on TTV. Bye bye for now. Keep watching the rest of the programs.